Bite kibiriti. Ah, bite Zairwa. Ashakunisha charger telefone yesu. Ah, voisin. Chargeur ndayifise. Ariko nta kintu cyanjye kiva mu nzu. Wewe wazana telefone usharizira indani. Kuko nta kintu cyanjye nigera nkora mu nzu usharizira indani. Fasha charger. Ari umuntu turavuga muri WhatsApp. Tuvuge gusa gatonya kindeye gusubiza. Ah, voisin. Je ndibaza nuko uranyumva neza. Nta kintu kiwanje kiva mu nzu yanjye kigenda hariya. Wewe zana telefone yawe ucomeke indani. Nta kintu kiwanje kigera kiva aha mu nzu. Cyangwa atavyo ushaka ugende. Sawa basi. Yirabe ngaha hejuru ngaha akabati. Sawa. Ntumene ibiyo. Okay. Abantu umushaka kuwitwara ntimwigarukane. Abagwaze abasuma gusa. Kibi! Eh Kibi! Odi! Mahoro Kibi. Urakomeye Kibi. Kibi nashaka ufashe utuntu dukeya nongereze mu mboga imboga zanjye nabonye zirimo. Ufasha gatoya kugira imboga zanjye zigire. Ah, mubanyi umunyu ndawufise. Ariko nta kintu cyonje kiva mu nzu. Wewe urazana wakuteka isosi, genda uzane isosi yawe uzane ngahe ndani mu nzu. Juste gusa dukeya unshiriramo kugira ngende gushira mu nkono. Mfasha no kubiguma paka nzane isafuriya ngaha. Mfasha no kuri gukora. Ah, mubanyi nakubwiye nta kintu cy'iwanje kivaha mu nzu. Wewe ndasubiyemo kandi, genda uzane isosi yawe wizize ngaho indani ushyiremo umunyu. Nta kintu cy'iwanje kigira kivaha mu nzu. Mfasha no kuri gukora. Ndabivamo. Oya rindira. Bakwibaza yuko umunyu nawe uzimbutse nta kintu cy'iwanje kigira kivaha mu nzu. Nziza urabe ntucafuze amakaro y'iwanje ushyire dukeya umuntu umutikije aca atwara yose shashe unyarutse wajeje. Uba urakoze Kibi. Nawe urakoze abanyi bubu ukeneye ndaguha umuntu utware. Ya bite kibiriti. Ah, bite mubanyi sege. Amahoro. Amahoro. Karibu. Ndabafasha. Urumva rero je urashaka kugorora uretse ipasi gatonya. Ah, ipasi ndayifise. Ah, ariko nta kintu canje kigira kiva mu nzu. Wewe urazana impuzu zawe ugororere indani wejeje witware. Apana ko ndayigutiza ngo witware. Ugororera indani kuko nta kintu ciwanje kigira kiva mu nzu. Kibiriti zinyene kweli byazizanye. Ah, mubanyi segene atadushaka je ndabivamo kandi je ndabivamo wazi tugenda. Oya reka basi ngorore nakundi. Ariko ushaka murakoze. Hano nyarutse amayinite barayariha. Tamamisi. Tamamisi mwiriwe. Amara manye kibiriti. Na mahoro. Umva nagize ingorane. Fete ndiko ndagira isuku hariya mu nzu wanje. Muri saro hacafuye nagomba munize umukubuzo nkuwure gusa umwanya mutoya gusa. Ca ndabasubiza umukubuzo wanyu nakanya gusa gatoya ni ibintu nyene ngira nyene mu bwangutse kabisa nange umukubuzo wawe. Wowe kibiriti. Yego. Kuzi ndawufise ariko ni kimwe. Nanje nakintu kanje kiba kiva mu nzu. Nukuri mu banyamisi mutama. Nukuri n'akantu gatoya vraiment. Nukuri sindagutevya. Nukuri n'akantu gatoya nukuri sinagusubiza. Nukuri kabisa. Oh, genda uzajya salo yawe ngaha anyukubure bashe gukora salo yawe ntabijane. Uvyemeye sawa wanse naho ntakunze.